Ci fumiamo questo pure, non facciamo mai la tosse Ci baciamo in macchina mentre andiamo veloce Scu, scu, bitch, stiamo andando a fare cose Ci guardano il flex, poi ci copiano le mosse Ci guardano gli outfit, poi ci copiano lo stile So che gli ops Ci guardano l'amore, poi ci guardano Ci guardano gli outfit, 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 poi ci guardano Qu'est-ce que ça ferait de partir ? Je sais que t'y as déjà songé Partir n'importe où, recommence avec rien Tu l'as déjà senti se grandir dans toi Qui grandit et qui t'aspire Alors que tu veux simplement une vie qui te nourrit et qui t'inspire Mon rêve a...